Tajuk ceramah pada petang ini, bagaimana membuat keputusan yang membawa kejayaan. Sila beri perhatian kepada penceramah kami, Saudara David. Tuhan Yehova memberi manusia kebebasan untuk memilih. Bagaimana kita tahu? Masa Yehova bercakap dengan bangsa Israel, dia berkata, aku memberi kamu dua pilihan, yaitu pilihan antara kehidupan dengan kematian. Jadi kita lihat di sini, Yehova telah menyelamatkan bangsa Israel dari Mesir dan telah meletakkan mereka harapan untuk hidup bebas dari perhambaan dan bahagia dalam tanah perjanjian. Namun, janji-janji ini bukan datang secara otomatik. Untuk mendapat berkat ini, mereka harus memilih kehidupan. Jadi kita lihat Tuhan memberi mereka peluang untuk memilih. Mari kita lihat satu gambar di sini. Ya, seperti lelaki ini ya, kita mungkin berada di satu persimpangan dan kita mungkin keliru atau bingung untuk membuat keputusan, terutamanya dalam dunia yang rumit pada masa sekarang. Ada keputusan yang kecil dan mudah kita buat. Ada keputusan yang besar, yang susah, tapi kita mau buat keputusannya. Keputusan yang kecil, contohnya apa mau makan, apa yang kita mau pakai, itu tak susah. Kita boleh pilih dengan senang. Tapi keputusan yang besar, seperti kerjaya dalam hidup kita, yang mana kita ingin berpindah untuk melayani Yehova. Ini satu keputusan yang besar. Dan kita perlu buat keputusan itu dengan teliti. Jadi seperti lelaki ini, kita mungkin berasa bingung. Baik, terima kasih atas gambar ini. Jadi dengan bantuan Yehova, kita boleh belajar untuk membuat keputusan yang baik dan melaksanakannya. Bagaimana kita boleh yakin? Sebab Yehova sudah melengkapi kita untuk membuat keputusan yang baik. Yehova telah memberi kita banyak alat penyelidikan Bible untuk kita membuat keputusan yang baik. Jadi dengan menggunakan semua pemberian ini, kita belum membuat keputusan, kita akan lebih bersedia dan kita akan berjaya. Apakah persediaan yang Yehova berikan? Yang pertama, dia memberi kita firman-Nya, yaitu Bible. Bible mengandungi nasihat yang bijak dan bermanfaat. Mari kita lihat satu ayat di Yesaya 48 ayat 17. Yesaya 48. Dan kita baca ayat 17. Demikianlah firman Yehova penebus kamu, Tuhan Israel yang suci. Aku Yehova ialah Tuhan kamu. Aku mengajar kamu apa yang bermanfaat bagi kamu. Aku memimpin kamu di jalan yang harus kamu tempuh. Perhatikan ayat ini kata, Yehova mengajar kita apa yang bermanfaat bagi kamu. Kalau kita lihat nota kaki di sini, mengajar kita demi kebaikan kita. Jadi Yehova mengajar kita apa yang baik. Dan selaras dengan itu memberi kita
mengajar kita bagaimana kita boleh membuat keputusan yang betul. Oleh itu, kita semua digalakkan untuk baca firman Tuhan setiap hari dan fikirkan dengan mendalam apa yang telah kita baca. Perhatikan kata-kata Mazmur ini di Mazmur 119 ayat 97. Mazmur 119 ayat 97. Aku sangat mencintai hukum-Mu. Aku merenungkannya sepanjang hari. Ayat 100. Pemahamanku melebihi pemahaman orang tua kerana aku mematuhi perintah. Perhatikan dalam kedua-dua ayat ini, yang galakkan kita untuk merenungkan sepanjang ayatnya. Jadi kita mesti merenungkan, memikirkan tentang firman Tuhan. Dan di ayat 100 dia kata, kita mematuhi perintah Yehovah. Belajar hukum Tuhan dan bertekad untuk mengikutnya. Kenal pasti prinsip Bible yang dapat membimbing anda apabila tiada perintah yang spesifik. Sebagai contohnya, jenis pakaian atau jenis hiburan. Tidak ada secara spesifik apa yang Bible katakan. Jadi kita mau lihat apa prinsip Bible berkenaan tentang hal itu. Kita pun boleh belajar daripada watak Bible tentang kesan keputusan yang mereka buat. Contoh bagi kita. Perkara yang kedua, Yehovah melengkapi kita ialah dia sudah memberi kita daya pemikiran dan hati nurani. Oleh itu, latihlah hati nurani anda terlebih dahulu supaya boleh berfungsi dengan baik semasa membuat keputusan. Ada beberapa langkah-langkah yang dapat membantu kita untuk membuat keputusan yang baik. Mari kita bincang tentang langkah-langkah ini. Semasa membuat keputusan, ikutlah langkah-langkah ini yang berdasarkan Bible supaya membawa kejayaan. Apakah langkah-langkahnya? Yang pertama, jangan tergesa-gesa apabila ingin membuat keputusan. Jangan tergesa-gesa. Luangkan masa untuk fikir tentang pilihan anda dan apakah kesannya bagi setiap pilihan itu. Ini satu nasihat di Ulangan 32 ayat 29. Ini satu nasihat yang bagus. Mari kita tengok ayat ini. Ulangan 32 ayat 29. Ulangan 32 ayat 29. Alangkah baiknya jika mereka menunjukkan kebijaksanaan. Maka mereka akan merenungkan dan memikirkan kesudahan yang menanti mereka. Ayat ini kata, kita merenungkan. Maknanya kita fikir baik-baik apakah keputusan yang akan kita buat itu, pilihan yang kita buat. Dan ini juga kata, kita memikirkan kesudahan yang menanti. Jadi kita akan fikir apakah kesannya bagi setiap pilihan. Oleh itu, fikirkan kesan keputusan anda terhadap orang lain serta hubungan anda dengan Yehovah. Itu adalah langkah yang pertama. Langkah yang kedua, berdoa untuk kebijaksanaan. Mohon Yehovah untuk bantu anda kenal pasti prinsip Bible yang sesuai serta cara untuk menerapkannya. Di bawah ilham Yehovah, Yakobus menulis,
jika ada sesiapa antara kamu yang kurang bijaksana, hendaklah dia terus meminta kebijaksanaan daripada Tuhan. Tuhan akan menunaikan permintaannya. Kita semua memerlukan kebijaksanaan. Maka, mintalah bantuan Yehovah semasa membuat keputusan dan semasa menilai semua keputusan yang telah dibuat. Dengan itu, Yehovah akan membantu kita membuat keputusan yang bijak. Langkah yang ketiga, buat penyelidikan dengan teliti. Gunakan alat penyelidikan Bible dan bahan bacaan yang telah disediakan oleh organisasi Tuhan. Kita boleh minta nasihat seperti ayat-ayat Bible, prinsip-prinsip Bible daripada orang Kristian yang matang. Kita minta apa ayat Bible kata tentang hal ini, apakah prinsip Bible tentang hal ini. Kita boleh minta daripada saudara atau saudari Kristian yang matang. Tetapi jangan minta mereka membuat keputusan untuk anda. Sebab di buku Galatia 6 ayat 5, setiap orang harus memikul tanggungan masing-masing. Contohnya, kita tanya seorang saudara, bolehkah saya pergi parti itu? Bolehkah tak boleh? Bolehkah saya pakai pakaian ini? Boleh atau tak boleh? Kita boleh tanya apa ayat Bible, apa prinsipnya. Tapi kita tak boleh minta mereka seolah-olah kebenaran untuk membuat keputusan bagi kita. Kenapa? Sebab jika sesuatu yang tak baik berlaku, kita mungkin akan menuduh saudara itu. Kita akan kata, saudara itu yang kata saya boleh pergi, sebab itu saya pergi. Jadi kita tak mau buat macam itu. Kita boleh tanya apa ayat Bible prinsipnya, tapi kita sendiri yang akan membuat. Maka, bacalah firman Tuhan dan bahan bacaan organisasi Yehovah. Mintalah nasihat daripada orang yang dapat dipercayai. Langkah ini amat penting sebelum kita memutuskan untuk menukar pekerjaan, contohnya berpindah atau memilih kursus yang akan membolehkan kita menyembah Yehovah dan mengarah kehidupan. Langkah yang keempat, kita periksa niat hati anda. Jangan membuat keputusan mengikut gerak hati atau perasaan. Setelah kita mengambil langkah-langkah ini, jangan tunggu lama-lama untuk membuat keputusan. Niat kita penting bagi Yehovah. Dia ingin kita sentiasa jujur, maka semasa membuat keputusan, kita harus jujur dengan diri sendiri dan juga dengan orang lain. Jika tidak, kita mungkin akan berasa susah untuk melaksanakan keputusan kita. Contohnya, seorang saudara muda memutuskan untuk menjadi perintis biasa. Namun, beberapa lama kemudian, dia tidak dapat memenuhi jumlah masa yang ditentukan. Dan dia tidak lagi menikmati nikmat perintis. Saudara itu mungkin fikir bahawa dia merintis kerana berniat untuk menggembirakan Yehovah. Namun, mungkinkah dia sebenarnya berniat untuk menggembirakan ibu bapanya atau orang lain? Jadi sebab itu kita perlu periksa niat hati. Setelah kita membuat keputusan, kita melaksanakan keputusan kita. Kita berusaha untuk melaksanakan keputusan.
kita cuba sedaya upaya untuk melaksanakan keputusan. Bergantung pada Yehuwa untuk keberanian dan kekuatan agar dapat bertindak. Anda mungkin menghadapi cabaran walaupun sudah membuat keputusan yang baik. Maka kita perlu fokus kepada apa yang ingin anda capai dan bukannya cabaran yang dihadapi. Mari kita lihat prinsip ini di Galatia 6 ayat 9. Galatia bab 6 ayat 9. Oleh itu, teruslah berbuat baik tanpa berputus asa. Jika kita tidak berputus asa, kita akan menuai hasilnya pada waktu yang ditetapkan. Jadi, setelah kita membuat keputusan, kita melaksanakan keputusan kita. Dan ayat ini kata, kita jangan berputus asa. Sebab kalau kita tidak berputus asa, kita akan menuai hasilnya. Namun, ada kalanya kita perlu mengubah keputusan kita. Oleh itu, kita harus berpandangan realistik. Sebab hakikatnya, tiada orang yang mempunyai masa, tenaga atau kemampuan untuk melaksanakan semua perkara yang diinginkan. Maka kita haruslah munasabah dan berpandangan realistik. Hal ini bererti bahawa ada kalanya kita perlu mengubah keputusan yang tidak mampu kita laksanakan. Jadi, ingat itu, kita melaksanakan keputusan kita minta bantuan daripada Yehuwa untuk keberanian serta kekuatan. Walaupun akan ada cabaran atau halangan masa kita membuat keputusan itu, kita jangan tawar hati. Kita mencari jalan untuk bagaimana mengatasi cabaran ini atau masalah yang kita hadapi. Dan satu lagi perkara ialah kita mesti bersikap realistik. Ada kalanya keputusan yang ingin kita buat itu kita tidak dapat capai. Kalau kita tidak dapat capai, maka kita perlu menerima hakikatnya. Kita tak dapat melakukannya. Ada banyak keputusan yang kita perlu buat. Namun, ada satu keputusan yang sangat penting. Apakah keputusan ini? Keputusan yang terpenting adalah membaktikan diri kepada Yehuwa. Ini adalah keputusan yang penting sebab ini melibatkan masa depan kita. Ini melibatkan hubungan kita dengan Yehuwa. Malah ini juga melibatkan hubungan kita dengan ahli keluarga kita, dengan rakan-rakan seiman kita dan seluruh kehidupan kita. Sebab itu kita kata membaktikan diri kepada Yehuwa adalah keputusan yang terpenting. Maka kita jangan terburu-buru untuk dibaptis. Kita perlu fikir dulu, kita perlu mendapat pengetahuan yang cukup untuk supaya hubungan kita kuat. Tetapi kita jangan tangguh terlalu lama untuk dibaptis. Mari kita lihat nasihat ini di buku Yakobus bab 4 ayat 17. Yakobus bab 4 ayat 17. Oleh itu, jika seseorang mengetahui cara untuk melakukan apa yang betul, tetapi tidak melakukannya, dia sudah berdosa.
seorang itu tahu dia harus dibaptis, tapi dia tidak melakukannya, itu dikira sudah berdosa. Itu maksud ayat ini. Jika ada sesuatu yang menghalang anda, kenal pasti halangan itu dan ambil langkah untuk mengatasi halangan itu. Jika anda seorang yang sudah dibaptis, bertekadlah untuk terus menyembah Yehovah. Memang benar, kehidupan sebagai seorang saudara, kita ada masalah, kita ada cabaran, kita ada halangan. Namun, dalam hidup kita memang akan ada cabaran, memang akan ada masalah. Walaupun kita tidak membaktikan diri kepada Yehovah seperti orang duniawi, kita juga ada masalah. Jadi bila kita menghadapi masalah, kita hadapinya dan kita bertekad untuk terus menyembah Yehovah. Yang pentingnya kita bersandar pada Yehovah untuk membantu anda menghadapi cabaran. Jadi dari apa yang telah belajar hari ini, kita telah belajar bahawa kita harus membuat keputusan. Semua orang dalam hidup mereka perlu membuat keputusan. Yang kecil ataupun yang dewasa perlu membuat keputusan. Yehovah dia ambil berat tentang keputusan yang anda buat. Mari kita lihat ayat ini di Amsal 27 ayat 11. Amsal bab 27 ayat 11. Hai anakku, jadilah bijak dan gembirakanlah hatiku, supaya aku dapat menjawab dia yang mencela aku. Ini ialah kata-kata Yehovah kepada siapa? Kepada kita semua. Apa yang Yehovah kata di sini? Dia suruh kita jadilah bijak, dan dia juga suruh kita gembirakanlah hatinya. Apa keputusan yang kita buat sekarang, sama ada boleh membuat Yehovah susah hati, atau seperti ayat ini kata kita boleh gembirakan hati Yehovah. Jadi keputusan yang kita buat ini akan menentukan sama ada kita gembirakan hati Yehovah atau sebaliknya. Jadi kita perlu fikir baik-baik sebelum kita membuat sesuatu keputusan itu, adakah hal ini menggembirakan hati Yehovah. Kalau hal ini menggembirakan hati dia, kita terus lakukan. Tapi kalau perkara itu membuat hati Yehovah susah, kita tak mau lakukan. Tapi macam mana pula kalau kita tak pasti sama ada keputusan ini Yehovah suka atau tidak? Kita tak pasti. Kalau kita tak pasti, kita jangan buat. Ada satu pengalaman di sebuah sekolah. Mereka ada latihan bomba kecemasan. Jadi semasa ada kecemasan, contohnya ada kebakaran, jadi mereka dilatih untuk semua lari ke padang untuk menyelamatkan diri. Jadi ini dipanggil fire drill, latihan kebakaran. Jadi semasa loceng berbunyi, murid-murid sekolah semua akan berlari, mereka pergi ke padang untuk selamatkan diri. Jadi lepas mereka semua lari ke padang, cikgu akan memeriksa dalam setiap kelas sama ada
ada tak murid-murid yang masih berada dalam kelas. Jadi cikgu periksa dan mereka lihat seorang murid lelaki, anak kepada saudara kita, dia duduk dalam kelas. Dia tak ikutlah, lari. Jadi cikgu tanya anak saudara kita, kenapa kamu tak lari? Kenapa kamu tak ikut? Ini latihan kebakaran. Dia mula-mula dia diam, tapi lepas itu dia jawab, bapa saya sudah ajar saya tak boleh sambut hari jadi, saya tak boleh sambut perayaan. Tapi latihan kebakaran, bapa saya tak ajar. Jadi, sebab itu saya tak ikut. Apa pengajarannya dari pengalaman ini? Kita boleh belajar sesuatu. Kalau kita tak pasti tentang sesuatu hal itu, kita jangan buat. Kita selidik dulu supaya kita boleh mendapat kepastian. Jadi kalau kita tak pasti tentang hal itu, kita jangan buat. Apa yang telah kita belajar dari ceramah ini? Tadi kita bincang langkah-langkah yang membantu anda membuat keputusan yang bijak. Ada 4 langkah. Yang pertama, jangan tergesa-gesa. Yang kedua, berdoa untuk kebijaksanaan. Ketiga, buat penyelidikan dengan teliti. Dan keempat, periksa niat hati anda. Jika anda membiarkan Yehova membimbing anda akan membuat keputusan yang membawa kejayaan. Jadi saudara-saudari, buatlah keputusan yang betul, buatlah keputusan yang dapat menggembirakan hati Yehova, maka kita semua pasti akan berjaya.